Lqaḍi iḥkem fell-as s lmut ɣef temgerḍt i yewwi, ɣas akken mačči d netta i t-yenɣan. Armi d taggara, isqerr-d s wayen iswehmen akk medden. Tamacahut-agi mačči deg lfilm i tt-id-newwi. Tagi d tadyant yeḍran s tidet i urgaz i yettɣilen d ayen isellek deg temgerḍt i yewwi deg wacḥal aya. Tusa-yas-d imir tiyita s wansi ur yeḥṣi. Tamɛayt neɣ tamacahut isqerr-d ɣer taggara. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tadyant n tikkelt-agi teḍra s tidet deg wacḥal aya akken i d-nenna deg tazwara. Meɛna nekni ur d-nettader imukan, ur d-nettader ismawen. Icaṭ-aɣ ma neḥka-tt-id kan i wakken ara d-nawem deg-s lefhama d tussna d ujerreb n ddunit. Ihi tadyant-agi teḍra deg yiwet n temdint d tameqqrant i yiwen n urgaz ixeddem d agezzar, win iznuzun aksum. Dɣa yesɛa lkuri neɣ addaynin ittṛebbi deg-s lmal, izellu-ten, iznuz aksum-nsen. Aseggas ara izlu yuɣ tanumi ad iruḥ ɣer lkuri-ines ṣṣbeḥ zik zik qbel ad iɛellem lefjer. Ittemlal dinna netta akked wecrik-is ttemɛawanen. Imi ara faken leqdic-nsen akk i ten-isduklen, ad izlu, ad t-azun, ad t-frin, alma yettkel kra yellan imugg akken iwata, wennɛen akk lecɣal, ittweṣṣa acrik-is ad ikemmel ayen i d-yeggran n leqdic, ad irni ad d-issiweḍ aksum-nni ɣer tḥanut. Ma d netta ad d-iṭṭef abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam, ittaweḍ-d lweqt n lefjer. Akka i ixeddem dima, ibedd ɣer lxedma-ines, ittbekkir ɣer lecɣal-is, bac mi ara tefrari tafat yuli wass, tuɣ dayen kra yellan iheyya, ad ildi kan imir taḥanut-is ad izzenz. Dɣa abrid-is deg lkuri arma d axxam-is, ittekk-d gar ixxamen, ittɛedday-d f izerbugen neɣ izebqan n zik-nni, teẓrim amek mmugen, ḍeyyiqit yerna mtuttlen. Iwi-d akken deg ufus-is ajenwi-nni s wacu i yezla akken, iteddu, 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 armi s-ggran kra iqudimen kan ad yaweḍ ɣer tewwurt n wexxam-is. Isla-d i leɛyaḍ neɣ i usuɣu uterras yettnadi wara t-id-isellken. Iṭṭuccun imir ittṣennit ansi akka. Uh, d acu d leɛyaḍ-aya ɣef wudem n ṣṣbeḥ? Mi yefka luhi ansa d-ittas ṣṣut-nni, yuzzel ɣur-s imir ad t-id-isellek neɣ ad iḥadd fell-as. Ittazzal, ittazzal, ittazzal armi yewweḍ ɣer umkan. Yufa-d argaz iṭleq deg lqaɛa deg tlemmast n ubrid, ibra-d ddaw-as i ubellaɛ idammen, yesnuffus tineffusin-is tineggura. Ma d win i t-inɣan akken, irwel yufa ur d-iban ara later-is. Iɛṣer-as imir deg idmaren-is i wakken ara t-iɛawen deg usnuffes. Lameɛna awah, dayen, ula ara d-ixdem. Ur iɛeṭṭel ara yessufeɣ tarwiḥt akken gar ifassen-is. Agezzar-nni imir ur tewwit ara ddunit, idhec. Ama ɣas mi yeẓra ifassen-is d iceṭṭiḍen-is d ujenwi-ines ṭṭlan akk s idammen n urgaz-nni ttwanɣan akken. Uqbel ad ikkes ddican ay zzi-s, yerna-yas-d yiwen ddican d ameqqran yugar wayi s wacḥal. A tawaɣit mi d-iẓra tajmaɛt n lɣaci annect-ila ttezzin-as-d merra ṭṭallayen-d ɣer ɣur-s. Wi akk d imezdaɣ uzerbug-nni, ffɣen-d s texxamt ad walin d acu yeḍran mi d-slan i leɛyaḍ. Dɣa gar lɣaci-nni llan iɛessasen ittɛassan deg yiḍ, s tregwaɣ, s ibeckiyaḍ, s tḥerraṣin, wedfen-d imir ɣur-s sslaḥ-nsen, nnan-as: "Zdi lqedd-ik, terfdeḍ ifassen-ik." Agezzar-nni imir ffɣen-tt idammen deg wudem-is deg tiget n tugdi d ddhican. Dayen, ur s-iqqim ucemma. Ikker-d imir f tfekka-nni neɣ f lǧetta-nni deg lqaɛa, mi yerfed ifassen-is ɣer igenni, iɣli-yas-d ujenwi-nni-ines i yeṭṭlan akken d idammen, irsa-d f lǧetta n win immuten akken. Iẓra-t-id imir yiwen deg iɛessasen-nni, yerra-d afus-is iddem-it. Dayen, fehmen-tt akk tura belli d netta i t-inɣan. Tekker imir tmeslayt gar lɣaci, sseqsayen merra amek i teḍra, d acu i d ssebba. Ma d iɛessasen-nni, wwin-d agezzar-nni ɣer lkumiṣarya, bdan imir l'enquête f tmegreḍt-a i yeḍran akka. Xersum iɛessasen-nni uɣalen d inayan, cehden-d f ugezzar-ayini belli ufan-tt-id sufell urgaz-nni ttwanɣan akken. Seknen-as-d ajenwi ugezzar-nni yeṭṭlan akken d idammen, nnan-as: "Ha-t-aya, neddem-it-id f lǧetta-nni." Yerna imir d lawan n lefjer, mazal medden akk ṭṭsen, abrid yexla, yiwen ur t-id-nufi dinna. Anagar i d-nufa wayi akked lmerḥum-nni iman-nsen. Dɣa ayen i yuran deg wayen i d-nnan iɛessasen-nni, kemmlen-as lɣaci-nni llan ḥeḍren dinna. Iṭuḍan-nsen merra ttwehhin-d ɣer ugezzar-nni, nnan-as: "Ala wa i d-nufa zdat tfekka-nni." Deg uxxam n ccreɛ, mi d-isla lqaḍi i iɛessasen-nni akked inayan i d-iḥeḍren dinna, dayen qenɛen imir belli d agezzar ay yenɣan. Agezzar-nni irwa leɛyaḍ, irwa imeṭṭawen, irwa tagallit, inker akk ayen i d-nnan fell-as iɛessasen akked inayan-nni. Iḥka-yasen-d akk tadyant amek tella. Inna-yas: "Deg lxedma i d-qqleɣ tedduɣ axxam. Sliɣ-d i urgaz ittɛeyyiḍ, uzzleɣ-d nwiɣ ad ḥaddeɣ fell-as ma yuɣ-it kra. Mi d-wwḍeɣ ɣur-s ufiɣ-t-id dayen immut, wi t-inɣan akken yufi yerwel ur ẓriɣ ansi ikka. Rebbi iɛlem iwala." Meɛna awah, ur ara t-yamnen. Imeslayen-is akked wayen i d-inna yewwi-ten waḍu. Teffeɣ-d imir jujmu, teḥkem ad immet ugezzar-nni, ad ittwaxneq s temrart, irna deg berra, lɣaci ad ḥeḍren merra. Mi yeẓra ugezzar-nni jujmu dayen teffeɣ-d, ur isɛi ara ttbut s wacu ara iḥadd f iman-is, ibren-d imir ɣer lqaḍi akked terbaɛt-is, akken ḥeḍren akk dinna lɣaci, inna-yas: "Slet-iyi-d ay aytma wen-d-iniɣ." Nni-as: "Ihi daɣ d ta, ayen i wen-d-nniɣ akk d tidet, ma d ayen i d-nnan akk inayan-ayi skaddben. Ɣas akken ur nɣiɣ ara argaz-ayi teqqarem akka, meɛna uklaleɣ ad ttwinɣeɣ. Ɣas lqaḍi-ayi iɣleḍ-iyi i d-iṭlan tamgerṭ ur xdimeɣ, lameɛna lqaḍi igenwan ur iɣliḍ ara mi yeḥkem fell-i ad mmteɣ tura. Iwacu? Laxaṭer uqbel acḥal iseggasen akka ɣer deffir, nɣiɣ tameṭṭut akked mmi-s akken d lṭufan. Ruḥet meqqar ad tnadim ad tessutrem ɣef wayen nɣan akka argaz-ayi. Atan irwel-awen." Lɣaci ḥeḍren dinna merra, bedden, jeɛqen, wehmen. Sbejjiwen akk, shuhayen deg wayen umi d-slan. Meɛna akken yebɣu yili, jjujma dayen teffeɣ-d, awal n lqaḍi ilaq ad iɛeddi. Anayer i d-ifuk ugezzar-nni awal-is, refden-tt-id iɣallen n laman iqeddcen din deg uxxam n ccreɛ, ɛellqen-tt ɣef tsellallut, wwin tarwiḥt-is akken ḥeḍren akk lɣaci. Dɣa timsal-ayi n tmegraḍ acḥal i iṭerrun deg ddunit, ad ɛeddin wussan kan ad ten-tettun medden. Maca tadyant ugezzar-ayi txulef, teɣza deg wallaɣen s telqi, teǧǧa-d later d ameqqran ɣer lɣaci. Acḥal iseggasen i iɛeddan fell-as, mazal ttadren-tt-id medden, ttarun-d fell-as imyura, imi ɣas akken i yexṭa i temgerḍt-ayini ɣef wacu i ḥekmen fell-as ad immet, lameɛna d ta i as-d-iwwi Rebbi d ssebba, tekcef-it-id ɣef temgerḍt-nni i yenɣa akken deg wacḥal aya yiwen ur iɛlim s-yes. Izzi s-yes zzman, izzi, izzi, lammi d-ittwaṭṭef. Ala tamgerḍt ur nettwaffar ara, ɣas ad ɛeddin fell-as leqrun. Acḥal iseggasen ddula ur s-tfaq ara, lammi d-ikcef iman-is netta s yiman-is. Xersum tura ad d-nuɣal almi d agezzar-ayi, ad wen-d-nemlu tadyant-is, amek lammi yenɣa tameṭṭut akked mmi-s akken d lṭufan. Tamɛayt-ayen-ines d netta s yiman-is i s-tt-id-iḥkan i ubugaṭu-ines, i lavuka-ines uqbel ad immet. Ihi agezzar-ayi, ikker-d deg twacult d taẓawalit, d igellilen, acedduq n weɣrum iɛreq-asen, ur t-id-ttawin ara alma tcennef-asen. Meḥsub tiget imezdaɣ n lḥuma-nni anda yezdeɣ akken netta kifkif, d iẓawaliyen merra, ɣas akken lḥuma-nsen deg temdint tameqqrant i d-tezga. Tamdint-ayi yettɛedday-d fell-as wasif d ameqqran, ibṭa-tt ɣef sin izegnan. Deg lawan-nni tamdint-ayi ur tesɛi ara xilla n tqenṭyar. Bac ad izger yiwen deg ummaṭ ɣer wayeḍ, ilaq ad irkeb aɣerrabu neɣ taflukt. Ihi amdan-ayi mi yesɛa 16 iseggasen deg leɛmer-is, d tayi d lxedma-s, d tayi d tafellaḥt-is, isezgaray medden s teflukt deg ummaṭ ɣer wayeḍ s lexlaṣ. Xersum isɛedda-d akken 6 iseggasen deg lxedma-yini. Deg tṣebḥit alma d tameddit netta d leqdic bac ad iḥewwec akka 2 duru, s yes-sent i d-ittaɣ taleqqimt n weɣrum ara ččen twacult-nsen tameqqrant i d-iǧǧa baba-s. Rraḥ ur tt-issin, llant tikwal anda iqeddec am ass am iḍ, siwa ma la yessers akka aqerruy-is ad iṭṭes kra n cwiṭ. Deg wakken ur lḥiqen ara, baba-s d ameqqran ur izmir ara, nutni caṭen deg uxxam, tečča-t-id tarract. Lacekka zik ttarwen-d xilla, mačči am tura. Deg 13 did-sen ay ttilin, baba-s d yemma-s, d xemsa n yessetma-s, d netta akked xemsa wayetma-s. Dɣa d netta i d ameqqran deg tarwa n baba-s, d netta kan i d-iwṭen ad t-iɛawen ɣas akken mazal-it meẓẓiy. Ihi akken ay d-isɛedday ussan-is, armi d taṣebḥit yiwen wass deg ussan unebdu n ṣṣif, illa ibedd ɣef rrif n wasif ɣer tama tayeffust, ittraǧu s teflukt-is war issezger ɣer ummaṭ akkin. Taswiɛt kan attaya teqcict, ad tesɛu di leɛmer-is 16 iseggasen, tedda-d nettat d yemma-s. Ṣebḥan-k ay axellaq deg ṣṣif i s-ifka Rebbi, udem-is ittfeǧǧiǧ amzun d ayyur deg yiḍ 14. Dɣa anayer i d-ires usekkud-is fell-as tekcem ul-is, iḥerrek-d wul-is idduqqes-d. Deg wasmi d-ikker ɣer ddunit ur iḥulfa s wul-is akkenni, d ayen ur s-d-iǧǧi kra lḥif, iceɣb-it uɣrum n ddunit, iddem iɣeblan d inezgumen n wexxam akken netta d ameẓyan mazal-it. Tin imir tefhem-it, ula d nettat daɣen ikcem ɣer wul-is. Tecmumex-as-d kan imir akka cemma s taḍsa dayen tkemmel-as. Ladɣa ula d netta amzun d izem, ur t-ixuṣṣ ucemma. Ama deg ṣṣifa, ama deg lqedd d lekmala, ama deg lmeɛna d ḍrafa, ama deg nnif d tirrugza. Armi ɛeddan kra n wussan, iwwi-d s lexber imir belli aziɣ tettsaɛaf-d yemma-s, ttruḥunt ẓẓarent d xalti-s i d-izgan deg ummaṭ akkin i wasif. Ilmed imir lweqt-nni deg wacu i d-ttɛeddayent akkenni, ttasent-d taṣebḥit n wass n lexmis deg yal ssmana. Deg imir netta yettraǧu kan ass n lexmis aweqt ara d-yaweḍ am win yettraǧun ayyur n lɛid. Ihi taṣebḥit n wass-nni n lexmis, ad tɛeddi daɣen teqcict-nni nettat akked yemma-s, ad tent-issezger deg ummaṭ ɣer wayeḍ, ɣas akken yiwen deg-sen ur ittlaɛi wayeḍ, ala ṣṣbaḥ lxir neɣ lɛeslama, akka i d leɛwayed n yimir, sseḥjaben medden leḥya d lḥecma. D lmuḥal argaz ad ilaɛi yelli-s n medden ma yella ur telli ara akka ssebba n tidet. Maca ttemsefhamen s wallen d wulawen. Armi d yiwet n tikkelt, teɣli-yas-d tegnit i wakken ara as-d-yini ayen yellan deg wul-is. Mi tent-id-issezger i wasif-nni, d yemma-s n teqcict-nni i yeṭṭren d tamezwarut teɣṣeb tiqudimin. Ma la d taqcict-nni tesmeɛṭuṭel akka ccwi, iɛedda yunez-d ɣer umeẓẓuɣ-is, iqerreb-d ɣur-s, yenna-yas: "A yelli-s n medden, wellah ar bɣiɣ ad kem-d-xeṭbeɣ, ad tiliḍ d tameṭṭut-iw." Tin imir tecmumex-as-d akka cemma s taḍsa, terra-yas-d, tenna-yas: "Seqsi-d ɣer baba, wwet-d deg tewwurt, netta ad k-d-isel." Teṭṭer imir, neɣ tṣubb, tkemmel abrid-is nettat d yemma-s ɣer wanda teddunt. Win imir iqqim ittxemmim ussan d wuḍan, amek ara d-issefhem baba-s d yemma-s ad ten-id-iqenneɛ ad s-d-xeṭben, netta yeẓra lḥala-nsen amek tga. Ttɛeddayen kan imir wussan, ttɛeddayent ssmanat, netta iggar ittqil, iggar aṭar ittwexxir. Ittxemmim amek ara sen-d-yini, amek ara sen-tt-id-ifak. Ma d taqcict-nni mazal iẓẓar-itt ussan n lexmis. Dima yessezgaray-itent-id netta d yemma-s deg wasif-nni s teflukt, lameɛna yegguma ad yerr aqudim, iqqim kan akkenni. Taqcict-nni imir ad tt-id-ttxeẓẓir-it s tiṭ n lwam. Tikwal d lwam n wallen i iqessiḥen f lwam n wawal. Ad tafeḍ imir netta ad isserxu i wallen-is deg leḥcimat, neɣ ad s-d-irr kan akka s ucmumex amzun kra ur illi. Akken, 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 armi d yiwet n tṣebḥit kan twujeb-it-id. Tenna-yas: "Dayen tura, isṭebṭeb-d yiwen nnaṭnin ɣur-i." Tenna-yas-t-id s udebdeb, truḥ akken tettemderkal deg iḍarren-is tenneḥcam. Aqcic Rebbi imir fsin ifadden-is, amzun ittwat-d s lmedfeɛ. Yuɣal-d d aselwan am uceṭṭiḍ ɣer uxxam, iḥka-yas-d imir tadyant-is i yemma-s. Ma d yemma-s, tɛawed-as-t-id i baba-s s imeṭṭawen. Axaṭer teẓra lḥala-nsen amek tga, fiḥel ma nenna-d. Kra ur illi deg uxxam-nsen, la aɣrum la taduli uɣum. Iɣerdayen-nsen ur ufin ara d acu ara ččen. D 2 duru-nni d-isquṭṭur akken kan deg uxeddim-is ur d-kfin ara ula lɛic-nsen. Aruḥ tura serwu-d 13 iqemmucen. Axxam d aqdim, hruran akk iɣerban-is ceqqeqen. Ur ittarra asemmiḍ n ccetwa la aqebli n ṣṣif. Ikeččem-asen-d akk waṭu deg iberjujen mebla ma icewwer-iten. Xersum baba-s akked yemma-s iɣaḍ-iten mmi-tsen. Bɣan ad s-jewjen, ad sɛun leqrar, ad ferḥen. Lameɛna tiṭ tettwali, ifassen beɛden, ur ttiwḍen ara ɣer wayen ssaramen. Xemmemen, xemmemen, ufan ur zmiren ara ad s-jewjen. Lewd zzwaǧ-ayi mačči d azelleg i zellgen-tt, yuḥdaǧ idrimen ur nesɛin ara. Anda-t wexxam ɣer wanda ara tt-id-yawi? Nuhni anagar i sɛan yiwet n texxamt d taḍyiqant, ttilin deg-s deg 13 yid-sen. Yerna semman-as kan akken taxxamt, wamma ur tcubeh ara akk. S wacu ara s-d-iɛell leǧhaz? S wacu ara iɛell tameɣra? Ufan ulamek akk. Teqqel-d imir yemma-s ɣer mmi-s, tessusem, awal ur tt-id-tennit. Lameɛna terra-yas-d s imeṭṭawen. Winna iḥuqq-itt, ifhem-itt, izdi lqedd-is, ikker ur d-irni awal. Kra kan akka, ata daɣen yezzi-d lexmis nnaṭnin, d lawan daɣen ad mlilen. Tikkelt-ayini, taqcict-nni txeẓẓer-it-id s uxeẓẓur n lwam. Iban-d layas deg wallen-is. Dɣa iruja-tent lemmi d tameddit mi d-uɣalent nettat d yemma-s, irra-tent-id daɣen, isezger-itent-id ɣer tama nnaṭnin, lemmi tent-id-isṭer, iɣra-yas i yiwen dinna yessen-it, inna-yas: "Qqel-iyi-d i lmendad n teflukt-ayini, ɛass-iyi-tt-id ar d-qqleɣ." Iṭṭfer imir deffir-sent s tuffra. Taqcict-nni terra-d lwelha ɣur-s. Teẓra-t-id mi d-iṭṭafar, tefreḥ. Tenna-yas deg wul-is: "Ahat iṭṭafar-d bac ad iẓer anda zedɣeɣ, ad d-yawi imawlan-is ad yi-d-xeṭben." Xersum iṭṭfer-itt-id armi tewweḍ ɣer tewwurt-nsen. Tinna tebren-d ɣer deffir, teẓra-t-id, tecmumex-d ɣur-s s taḍsa, temdel-d imir tawwurt, teskeṛ-itt-id deffir-s. Truja imir ad d-yas ad tt-ixṭeb, azekkuya, seld azekkuya, winnakin, winnakin, ulac-it. Axaṭer mi tt-id-iṭṭfer akkenni, iẓra-d axxam baba-s amek iga, iɛlem belli d imerkantiyen, d widak isɛan nezzeh, ur sen-izmir ara. Iẓra akken kan ijbed iman-is. Tuɣ win i d-yusan akken ɣer baba-s ixṭeb-itt-id, mazal ur s-rrin ara lexber. Tin truja, truja, truja ad d-isseqsi bu teflukt-ayini, ur d-isseqsa ara, lemmi dayen teqṭeɛ layas, tɛedda tenna-yasen imir i yimawlan-is: "Dayen qebleɣ win i d-ixeṭben akkenni." Ifka-tt baba-s i win umi tekteb. Xersum taqcict ijreḥ wul-is mačči drus. D acu kan, deg mi tezwej, ttɛeddayen wussan d wayyuren, kra kra tettettu, ladɣa asmi tesɛa dderya, tedha yid-sen, dayen tettu imir kra yellan. Ma d aqcic-nni ul-is yegguma ad iḥlu, iɣza lǧerḥ deg wul-is s telqi, yegguma ad ittu. Dɣa ɛeddant kra n ssmanat kan, yufa d yemma-s kan i d-ittasen iman-is deg teflukt-is, ur tetteddu ara yelli-s, din imir i yeɛlem yelli-s dayen tezwej, tedda d tislit. Dayen inneqṭaɛ d imir fell-as usirem, yuɣal dayen ur ittraǧu ara ass n lexmis akken i t-ittraǧu qbel. Lqerḥ-nni akken i t-ijerḥen, i t-isḥeznen, i t-isneɣnan, kra kra ittuɣal-as d leɣcawat d tafeqqust deg wul-is. Tafeqqust-nni imir tettzid tettnernu deg idmaren-is seg wass ɣer wayeḍ, deg wayyur ɣer wayeḍ, akken akken lammi ɛeddan fell-as sin iseggasen, netta ɣur-s iḥulfa ɣezzifit amzun d sin leqrun. Armi d yiwen wass deg wussan n ccetwa, ass-nni iɛum-d ɣef temdint n Uɣemɣum neɣ Tugut, ama ɣas ɣef wasif-nni n wanda ixeddem. Tuɣal ddunit Rebbi d tamellalt, ahat win imuqlen ɣer ufus-is ur t-id-iẓẓar ara. Taswiɛt kan attaya terkeb-d deg teflukt-is yiwet n tmeṭṭut, Teddem-d lṭufan deg yirebbi-s, tesberber-d akk tesṭerf udem-is. Win imir yebda yeddemmir aɣerrabu-ines neɣ taflukt-is s les rames, isɣaren i yemmugen akken am lbala s wacu i sseddawen tiflukin. Idemmir, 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 armi yewweḍ ɣer tlemmast n wasif-nni. Tuɣ ddunit Rebbi akk tɣumm-itt-id tugut neɣ aɣemɣum. Taswiɛt kan iɛqel-d tameṭṭut-nni wa tt-ilan. Yufa d taqcict-nni i yebɣa akken ad yaɣ qbel sin iseggasen. D tin swaswa. Imuqel-d ɣer lṭufan-nni deg yirebbi-s, iɛqel-it belli d mmi-s, tesɛa-t-id deg mi tezweǧ d wayeḍ. Irḥa imir wul-is, indef-d lǧerḥ-is imir s wadda. Taswiɛt kan tebda-t-id lgernina. Teṭṭerḍeq-d tfeqqust-nni i izedɣen akken idmaren-is deg sin iseggasen aya. Deg dqiqa inbeddal akk, yuɣal d wayeḍ. Yuɣal d cciṭan s yiman-is deg ṣṣifa umdan. Ibda imir yettɛeyyiḍ-d fell-as. Inna-yas: "Ṭṭil-d ar ɣur-i, muqel-d ar ɣur-i, tɛeqleḍ-iyi-d wa yi-ilan? Tɛeqleḍ-iyi-d wa yi-ilan?" Tin terra-yas-d akken s tugdi. Tenna-yas: "Ih, ɛeqleɣ-k-id wa k-ilan, meɛna tura dayen beɛdeɣ-k, xḍu-yi, aql-i tura f yiri n urgaz-iw wa d mmi." Win uɣalent wallen-is d tizeggaɣin, berru-d i tkufta deg imi-s. Ur iɛlim d acu i d-iqqar, am akken ibɣa ad tt-id-isnebru f urgaz-is, ad tsemmeḥ deg mmi-s bac ad tuɣal ɣer ɣur-s. Wayi d ayen ur iqebbel leɛqel, tegguma imir tettɛeyyiḍ fell-as teqqar-as: "Xḍu-yi, xḍu-yi, beɛɛed fell-i, wiyyak!" Winna ur isell ur isekked, simal itender deg-s. Taswiɛt kan icelqef-as-d mmi-s akken d aleqqaq deg yirebbi-s, iṭeyyer-as-t ɣer waman-nni n wasif. Tin imir tserreḥ-as s leɛyaḍ, s usuɣu ansi ur s-d-sellen. Lameɛna deg teswiɛt-nni texla ddunit. Lɣaci ulac, irna ddunit Rebbi d tamellalt, ur yiwen ur isekked wayeḍ. Irna deg tlemmast n wasif ɣas ad ten-d-iẓer yiwen ur izmir ara ad tt-id-isellek. Asif-nni hraw, mačči d kra. Ifuṛes tagnit ad d-ikkes lɣecc-is. Issenser-d imir lmus kan ibda yekkat, anda i s-tt-yufa kan, wwet, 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 ijreḥ-itt akk, yezzer-itt akk, ur s-iǧǧa acemma. Tin ur tewwi ara tama n wadda, tewwet amek ara tḥadef iman-is, tettaṭṭaf-as ifassen-is, tettɛeyyiḍ, tettsuɣu, lameɛna awah, ur s-tezmir ara i urgaz. Win imir ikkat kan iqqar mazal, ikkat kan iqqar mazal, armi d ayen tenzef xilli tefka d idammen, sellaw imir tuɣal am uceṭṭiḍ tebra iman-is, win imir idemmer-itt ɣer wasif yečča-tt isbelɛ-itt. Ikemmel imir iman-is idemmir aɣerrabu-nni, taflukt-nni, armi yessabɛed akk f imezdaɣ, ires-d ɣer rrif n wasif, iṣubb-d, issared akk iman-is, iceṭṭiḍen-is, taflukt-is deg idammen-nni. Dɣa ikemmel kra wussan kan akka deg lxedma deg teflukt-nni, ur iɛeṭṭel ara iḥbes. Imi kra ad d-iweḍ ɣer tlemmast n wasif-nni, ad d-immekti tamgerṭ-nni i yewwi. Ad d-immekti tameṭṭut-nni amzun d lmalayek meskint yenɣa-tt ur texdim acemma. Ad d-immekti lṭufan-nni d aleqqaq iwwi leɛmer-is iṭeyyer-it ɣer waman. Iteqqes-it-id imir wul-is, tettruḥu-yas deg ttexmam, ittnuz fell-as yiḍes. Dɣa akken i d-ifka Rebbi uṭan, iẓer tameṭṭut-nni d mmi-s deg targit ttgallan deg-s. D ta i d ssebba yeǧǧa lxedma-nni-ines deg teflukt yuɣal d agezzar. Ma d tameṭṭut-nni rwan anadi fell-as, argaz-is, imawlan-is, ijadarmiyen, la police. Awah, later-is ur d-iban. Netta ladɣa tameṭṭut d mmi-s ččan-ten waman. Teqqim akken imir tersa taluft acḥal iseggasen lammi dayen ttun-ten akk medden, lameɛna Rebbi ur itett ara. Tezzi ddunit tdewwer lammi d-iwwi Rebbi tadyant n temgerḍt n urgaz-ayi, s wamek i t-id-ičča wul-is ugezzar-ayi isqerr-d s wayen ixdem. Ihi d tagi i d tamacahut n win i d-isqerren ɣer taggara. D tamacahut yeḍran s tidet, win i tt-iferẓen ad yaf tesɛa lemɛani. Win ifehmen i kra, nessaram ad ɣ-tt-id-tarum seg les commentaires. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma, imi tellim yid-neɣ almi d taggara la vidéo-yini, ssarameɣ tewwim deg-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic am wayi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lxir d lehna.